Hello, good morning everyone. Aji bi din bhal di kena Ishwar morom para ami khan PBC, Pakti Baptist Church building construction shuru hobole ase. Etu para mistri kam kura manu khan yate rakhibo koi kena sapha kuri ase. Aru etu one of my aporo, he is very smart. Tai toh sabi de eman bura hoise hoile bi kam te toh bishi mon de de. Bishi bhal ase. Ex army tai. Inspection ahibole ase. Hey, morning. One of my uncle cleaning his room. Mister Raje. Yes. Good morning. Morning. Salam, salam, salam. House repairing is going on. Mistri khan la kitchen repair kuri ase. Here also one of my brother cleaning the room. Hi, buddy. Lunch time. PBC social work. Pakti Valley. Aji laga special dish. Aya, bishi rush hoise de, sob manu bhuk lagise. Ahibi da, ahibi da, sob manu. Nijor nijor bhat thura khan ahi kena khabi. Sob manu. Nathura khan toh bonai dia nai koise, muk phone kuri na jabo. Thik ase, thik ase. Ami la colony ekdam bhal manu khan ase de, bhal chukra khan. Sabi, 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 ami la colony manu khan. Yala. Bhat dhurise na nai? Hobo, yate bonai dise, chinta nokoribi. Aru gahori mangso tu nai, guru mangso bagai dise de. Bagai dise na? Ekdom guru mangso bagai dise. Special Nripemo para ani dise. Mister Robin. Gahori mangso nohoi na guru mangso enjoy kuri ase. Mukbang tai la ase kha laga toh. Tai kina khaise comments dibi manu khan. Bhal para enjoy kuribi de. Ajay, kene ase? Bhal ase. Thik ase, bhal para khabi de. Apni bhat anise na nai? Etia khabole ase bhat. Thik ase, sabji tu ki laga ase? Aiya, hai. Ei bon ase. Things like things cut. Khaise de. Guru mangso na? Etu paka manu khan bi na special para pakai dise de. Na tan ase olop olop. Apni khan kamuri thaka toh saise koile. Upai nai, mota khan he ase. Ekdom napungchibo nishina olai ase de. Lunch time ponchise. Bhal para khabi de, bhal para khabi de. Guru mangso hoile bi bhal para dababi. Aro hamon jola. O hamon jola. Angai ko, kutola, o hanji kutola. Mem hon jure ekwi jang ma ku kama. Thik ase.